Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post ita-nia bainaka, Señór Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes. Bom dia. Bom dia. E bem-vindo. Obrigadu. Iha dada lia ba dadeer-saan ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba implementasaun ka aplikasaun kona-ba rezolusaun númeru 45/2023, i liuliu kona-ba suspende prátika treinu ba grupu arte marsiais sira iha territóriu Timor-Leste, i liuliu iha munisípiu Dili ninian. No atu hatene kle'an, husi parte polísia ninia servisu operasaun to'o iha ne'ebé. Mai ita akompaña hamutuk. Dan ita hatene katak rezolusaun governu nian ne'ebé sai tiha ona, i ita mós akompaña mós katak husi parte polísia hala'o ona sira-nia servisu, aplika ba rezolusaun ida ninian. Maibé ami hakarak hatene de'it, oinsá ho be progresu servisu operasaun ne'ebé ita-boot sira hala'o, liuliu ba iha be rezolusaun númeru 45 ida-ne'e. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ita hotu akompaña no hatene katak rezolusaun governu númeru 45/2023 sai ona i publika ona Jornál Públika. I Komandu Munisípiu Dili hetan despaxu husi Sua Exelénsia Komandante Jerál da PNTL, para atu oinsá halo implementasaun ba, no aplikasaun ba iha rezolusaun governu númeru 45/2023, kona-ba suspensaun ba prátika arte marsiais ninian. Tanba ne'e maka Komandu Munisípiu Dili bazeia nafatin ba iha ita-nia lei númeru 5/2017, iha artigu 33, fó kompeténsia ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, liu Komandu Munisípiu Dili, atu halo planu de operasoens, hodi halo prevensaun kriminál, no mós planu hodi implementa rezolusaun governu ninian ne'ebé mak fó sai hodi suspende ba prátika arte marsiais sira, katak suspende durante fulan 6, entaun ita Komandu Munisípiu Dili, ita hala'o ona planu de operasoens, i semana kotuk ita hetan kapturasaun ba membrus husi PSHT na'in-haat, ne'ebé maka agora daudaun prosesu ona ba iha Ministériu Públiku. I ita kontinua nafatin implementasaun ba, hodi asegura ba rezolusaun governu ninian ne'e, ita asegura nafatin liuhusi ita-nia operasaun espesiais ba fatin sira ne'ebé maka identifikadu, ne'ebé maka treinu ba fatin hirak ne'e. Ne'e maka ita komesa ona hala'o ita-nia planu, depois ita halo ona operasaun ida para atu nune'e halo kontrola ba iha fatin aprendizajen sira ba iha grupus arte marsiais sira. Sin. Kuandu iha munisípiu Dili rasik, tuir ita-boot sira ne'ebé fatin ne'ebé identifika tiha ona husi parte polísia ninian, totál fatin ne'ebé halo prátika ka ezersísiu ba iha ka treinu grupu arte marsiais ne'e, ne'e hira husi munisípiu Dili nian? Ita halo koordenasaun ho KRAM, baibain ita-nia señór Prezidente KRAM, ami sempre hamutuk para molok ida-ne'e, ami halo diálogu komunitáriu ba iha grupu arte marsiais sira, molok rezolusaun sai. Ami halo sosializasaun ka diálogu ba iha arte marsiais sira, hamutuk ho Prezidente KRAM, atu hamutuk bele halo prevensaun ba iha krime sira-ne'e. Tanba ne'e maka, depois de rezolusaun ida-ne'e sai, i ami mós hetan dadus balu husi Prezidente KRAM. Kuaze iha munisípiu Dili laran ne'e, ita seidauk bele hetan dadus hotu, só ita hetan husi Dom Aleixo ninian ne'e, maka kuaze 30 e tal, 30 e tal. Hanesan ne'e, ba fatin sira aprendizajen ba grupu arte marsiais sira. Ida-ne'e maka ita identifika tiha hotu fatin sira-ne'e, hotu tiha maka ita halo kontrolu liuhusi operasaun. Atu nune'e ita bele, kuandu sira kontinua nafatin la kumpre rezolusaun ne'ebé mak iha, ita tenke halo kapturasaun, halo kapturasaun, ba halo prosesu. Para ita atu nune'e ita bele minimiza konflitus, minimiza krimes, ou ita bele halo situasaun ba orden públiku ne'e bele hetan hakmatek. Tanba ne'e mak ita sempre iha kalan, ami sempre halo nafatin operasaun, liuhusi patrulla ain, ami lansa ami-nia ema sira ba iha terrenu para atu identifika, hanesan semana kotuk ita kaer ona sira na'in hira kedas, husi PSHT nian. Ida-ne'e ami kontinua nafatin, kontinua. Oinsá ho fatin sira seluk? Por ezemplu, se ohin be dehan mós mensiona katak be foin lalais kaptura membru PSHT na'in haat, ne'e ba parte be Domaleso nian, mas oinsá ho be postu administrativu seluk iha be munisípiu Dili nian? Ami tanba ita haree fatin Domaleso ne'e barak demais terrenu ba ilísitus arte marsiais iha ne'ebá. Depois ami halo operasaun iha ne'e hotu ami sei bá fali iha postu administrativu sira seluk. Ne'ebé iha munisípiu Dili ne'e ami sei halo operasaun kontinuasaun, kontrolu iha tempu kalan ne'e ami la'o nafatin. Atu la'o nafatin la'ós ba Domaleso. Ba hotu iha postu administrativus lima ne'ebé mak eziste iha munisípiu Dili, ida-ne'e mak ami halo. Ami halo nafatin operasaun sira-ne'e para atu nune'e bele halo prevensaun ka minimiza ou aplikasaun ba iha rezolusaun ne'ebé maka fó sai ona. Sin, operasaun tenke iha tempu kalan, ou la'ós tempu loron? Ita hatene katak prátika arte marsiais ne'e hahú iha tempu kalan. Sira ita haree durante ita-nia observasaun, sira nunka mais halo iha tempu loron. Tempu loron. Dala ruma iha atividades balu. Maibé treinu sira sempre sira halo iha kalan. Ne'ebé sira halo iha kalan ne'e, iha oras, iha ninia loron, ne'e ami identifika hotu para ami bele fasil ba ami para ami bele halo operasaun ba iha sira kuandu wainhira sira la kumpre rezolusaun ida-ne'e fó sai. Sin, mas kestaun mak ne'e, tanba hanesan ohin be mensiona mós katak ita-boot sira halo be servisu hamutuk ho parte KRAM, no mós parte be organizasaun arte marsiais sira-ne'e ne'e. Bainhira ita-boot sira tun ba halo be operasaun, tanba sira hatene ona ita-boot sira-nia oráriu atu halo operasaun ne'e nian. Ne'e bele mós sira bele subar. Sira bele halo fali iha be loron seluk fila fali. Agora ida-ne'e maneira saida mak husi parte polísia tenke uza hodi bele deteta sira? Di'ak, ha'u hanoin ita-nia munisípiu Dili ne'e, ita bele dehan ne'e fatin ida ki'ikoan ita bele kontrola. La ho de'it mós be halai ita bele hetan. Ngai nia subar iha ne'ebé to'o tempu ida ita mós bele hetan. Sá tan mais ema grupu barak. Grupu barak. Tanba Polísia Nasionál Timor-Leste la'ós servisu mesak. Ita bele uza rekursu polísia ninian ne'ebé maka eziste iha polísia nia laran. Ita mós bele uza rekursu ne'ebé mak esternál iha liur. Ita ninia líder komunitáriu sira, ita-nia sidadaun sira, ne'ebé maka hanesan la gosta para iha tempu kalan ke barullu hakmatek, sira mós hakarak moris hakmatek, sira bele fó informasaun mai. Tanba foin daudauk ita halo operasaun ne'e, la'ós ami maka bá deteta hetan, maibé ita-nia sidadaun sira pasa informasaun. Pasa informasaun mai, entaun ita trasa kedas planu para ita lalais. I ami-nia planu operasaun ne'e sekreta. Membru sira mós la hatene, membru sira bá halo operasaun mós, nia mós la hatene. Katak tempu ida ne'ebé nia hatene, wainhira tempu ida ne'ebé maka tama ona iha fatin. Ne'ebé nia para ita labele, ita ninia operasaun ne'e tenke segredu. Atu nune'e labele molok ita bá sira hatene uluk ona. Sira hatene uluk. Entaun sira sees, loos ka lae? Loos. Entaun ita komandante mak tenke ser matenek para atu halo planu ida ke sekreta ida, i sei taka ba membrus balu-balu. Polísia balu mós labele hatene. Só polísia balu ne'ebé ida rua mak hatene para nia bele aserka fatin, depois kuandu tama ona sira bele kaer. Signifika katak be parte polísia tenke servisu hamutuk ho hanesan ohin mensiona katak autoridade lokál, no mós ba komunidade, sin, ne'e sidadaun klaru. Sira. Sin. Ita ko'alia kona-ba atuasaun PNTL ninian. Será que ida-ne'e válidu de'it ba iha sira ne'ebé pratika arte marsiais, ou sira balun komunidade sidadaun baibain ne'ebé mós bele be halo provokasaun ida iha komunidade nia leet? Hirak ne'e ne'e atuasaun PNTL ne'e halo nu'usá? Ita nafatin implementa bazeia ba rezolusaun governu ninian. Iha 45/2023 ne'e, iha ne'ebá ko'alia ida ne'ebé mak ita bele halo operasaun. Ne'e ita foka liu ba ida-ne'e. Tuir kumprimentu be rezolusaun ninian ne'e, ne'e instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste, iha Komandu Munisípiu Dili, tenke kumprimenta loloos ba iha rezolusaun governu ninian. Agora, sira fatin sira seluk ne'ebé mak halo provokasaun, ne'e polísia ninia iha ninia atuasaun ka ninia maneira para oinsá mak bele halo atendimentu ba sira. Maibé ita-nia fokus ba operasaun bandu ba grupu sira-ne'e ne'e, ida-ne'e mak ita kumpre. Mas agora sira seluk, ne'e sira kontinua nafatin. Tanba depende ba rezolusaun ne'e hateten. Se rezolusaun ne'e hateten maka grupu arte marsiais mak A, B, C, ita la'o mak ida-ne'e. Sira seluk labele. Agora, sira seluk halo provokasaun, ya, polísia tenke atuasaun. Tuir lei ne'ebé mak iha, se nia halo krime, ita kaer nia prosesu. Sin. Hamosu be distribuisaun iha komunidade nia leet, halo komunidade be la hakmatek. La hakmatek. Tanba ne'e mak ita polísia ne'e ne'e ha'u dehan katak ita servisu 24 horas. Entaun iha loron, iha kalan. Liuliu iha kalan. Kalan ne'e ne'e ita hasa'e volume de servisu ne'e maka'as liu tanba grupus barbarak. Bele halo provokasaun ba fatin ne'e, ba fatin seluk. Ita-nia joven sira ne'ebé maka konsumu alkohol ne'e, la'o komboiu ho motór. Ne'e provokasaun ida ke halo ita-nia komunidade sira kalan la hakmatek. Ne'e mak bolu perturbasaun ordem públika. Sin. Agora se perturbasaun ordem públika, polísia nia responsabilidade para halo atuasaun atu, bahasa karik tertibkan. Tenke mantein orden ne'e, tenke di'ak, iha liuliu iha tempu kalan para atu nune'e ita-nia sidadaun tomak sira-ne'e bele deskansa ho di'ak. Tanba ne'e mak polísia iha tempu kalan ne'e ita tenke hasa'e volume de patroli ne'e maka'as liu iha tempu kalan, liuliu iha fatin sira ne'ebé mak ita konsidera hanesan mosu problemas beibeik, mosu konflitus beibeik. Ida-ne'e mak ita foka liu ba iha fatin sira hanesan ne'e. Agora iha sidade Dili, iha munisípiu Dili ne'e, área-área hirak ne'e mak be kategoria risku ba iha be mosu konflitu, provokasaun? Hanesan ha'u uluk fó-hatene ona katak iha Dili laran ne'e kuaze fatin lubuk ida. Barak liu iha ita haree iha Dom Aleixo ninian, sempre mosu problema ne'e kontinuasaun. Kontinuasaun. Tanba ne'e mak ita bele monta hela ita-nia ofisiál polísia suku sira iha fatin sira-ne'e, hanesan iha fatin sira sempre mosu problemas ne'e, ida maka suku Madohi. Madohi. Suku Madohi ne'e mosu problema beibeik. Polísia bele halo tiha ona aprosimasaun, halo patrullamentu, kuandu liu tiha, mosu fali, liu tiha, mosu fali. Tanba ne'e mak ita dala ruma servisu hamutuk ho ita-nia líder komunitáriu sira tenke ativu. Labele hein problema mosu mak fó-hatene polísia. Haree de'it sira-nia movimentu, movimentu katak bele iha ona provoka, fó-hatene ona molok akontese ema ne'e saan tenke rahun, ita halo prevensaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita servisu hamutuk ho sira líder komunitáriu ka ita-nia juventude sira. Sira tenke ativu maka'as iha baze. Kuandu rona buat ruma ne'e informa lalais. Atu nune'e ita polísia mós bele halo atuasaun lalais. Ou karik mós husi parte be Komandu Munisípiu Dili presiza monta postu de polísia ida iha área sira kategoria risku? Ha'u hanoin ba planu ba futuru, tanba ita-nia rekursu, ita oinsá mak ita bele jere ita-nia rekursu ida-ne'e, iha Komandu Munisípiu nian ne'ebé mak sei limitadu hela. Ita hakarak ba oin ne'e, ita hakarak halo kontrola populasaun ne'e ki'ik. Ita hakarak kontrola ki'ik. Se ita hakarak kontrola área populasaun ne'e ki'ikoan, ita tenke monta postu polísia ba iha fatin sira-ne'e, ita tau kedas sira-nia área responsabilidade. Área responsabilidade ne'e ita halo ki'ikoan, tau postu iha ne'ebá, transporte iha ne'ebá, ho membrus ne'ebé mak sufisiente, atu nune'e sira kalan, sira halo kontrola iha área jurídiku sira-nian ne'ebé mak ita termina tiha ona. Mas ne'e sei tama iha planu? Ne'e iha planu ba futuru tanba ita presiza fatin. Ita Signifika katak durante ne'e la iha? Ita iha, mas provizoriamente ke ho kondisoens ne'ebé mak ladún di'ak. Ya. Mas tanba de'it ita hakarak katak labele mosu konflitus, labele mosu problema sira-ne'ebá, ita haruka membrus bá. Dala ruma ita-nia hosi parseiru sira bele apoiu, mas apoiu buat ne'ebé mak sufisiente, sira bele uza. Entaun iha fatin balu mak ita presiza atu monta, mas fasilidade la iha. Ita-nia membrus mós limitadu. Dala ruma ita koloka tiha ba iha ne'ebá, ita tenke oinsá mak jere ita-nia rekursu ne'e, hodi bele atende fali ida-ne'ebá. Tanba ne'e mak ha'u sente katak ba futuru ne'e, Dili ne'e ita tenke tau postu Tuir mapamentu, identifika problema sira ne'ebé mak iha, ita halo mapamentu, halo di'ak, ita koloka tau postu sira iha ne'ebá, postu ne'ebé mak adekuadu, ho ninia fasilidade, atu nune'e ita-nia membru sira loroloron ninia servisu para atu kontrola área jurídiku ne'ebé mak ita halo kloot tiha para atu nune'e ita bele domina área ne'e para ita problema sira la mosu iha. Minimiza tiha. Ne'e minimiza. Mosu mai de vez em quando. Ne'e hanesan dezastre karik. Maibé nia la mosu tanba sira-nia planu halo ida-ne'e, ida-ne'ebá. Tanba prezensa polísia nian iha ne'ebá ona, loroloron sira iha ne'ebá. Depois ita bele halo monitorizasaun liuhusi ita-nia sentru de operasaun. Monitor loroloron ba ita-nia membru sira-ne'e katak sira loroloron halo atividades patrullamentu la'o ain iha área jurídiku ida-ne'e de'it. Depois, fatin sira seluk mós, postu sira seluk mós, sira loron halo hanesan ne'e. Entaun, movimentu polísia ninian iha ne'e ne'e, signifika katak polísia ne'e besik liu ho komunidade tanba loroloron ne'e polísia sempre hamutuk ho komunidade loroloron. Iha ne'ebá hela de'it. Se mosu problema ruma mós, sira sei fó-hatene polísia bele rezolve. Rezolve lalais. Sin. Se la mosu. Tanba dala ruma problema ruma mosu, ita tarde rezolve, tarde foti medidas. Entaun, mosu grupu-grupu konflitus ne'e sai boot. Tanba ne'e maka ha'u-nia bauin, ita presiza duni kria postu polísia ida ne'ebé maka ba fatin sira ne'ebé maka ita mosu problema beik para atu nune'e ita bele minimiza problemas, para situasaun, ita bele garante katak situasaun iha Dili ne'e ne'e bele la'o di'ak, la'o kmatek. Aleinde Madohik, karik mós área seluk ne'ebé kategoria risku, ezemplu hanesan Bairru Pité, ezemplu hanesan Bebono, ou área seluk ne'ebé kategoria risku. Sin, fatin sira ne'ebé mak mosu konflitus beibeik ne'e, ita haree hanesan ohin ha'u ko'alia katak iha Madohi. Mosu beibeik problemas. Iha Bairru Pité, ne'e mós mosu beibeik problemas. Iha Bebonuk, Bebonuk iha Haas laran. Ne'e sempre mosu beibeik problema. Depois mai iha Lurumata, sempre mosu problemas. Depois parte leste ninian ita haree iha STM, Bekusi. Ida-ne'e mak sempre mosu problemas. Entaun, dala ruma ha'u orden ba iha komandante eskuadra sira para kalan ne'e ne'e tau membrus polísia sira iha fatin sira ne'ebá. Mas kuandu mosu problema fali iha fatin seluk, entaun ita foti fali membru sira-ne'e para bele apoiu fali ba ne'ebá. Se ita apoiu ba ne'ebá, entaun fatin ne'e mamuk. Aproveita oportunidade ba ema kriminozu sira bele halo problemas. Tanba ne'e mak ita hakarak, ba oin ne'e ita presiza tan membrus balu para atu nune'e bele suporta ba iha fatin sira-ne'e para atu ita garante situasaun ne'e bele di'ak. Sin, ita ko'alia kona-ba rekursu umanu PNTL ninian. Totál membrus PNTL ne'e munisípiu Dili ne'ebé ativu daudaun ne'e hira? Tanba ohin mensiona dehan be sei limitadu hela. Ne'ebé bainhira atu jere rekursu umanu iha be postu sira-ne'e ne'e la sufisiente ida. Se karik atu halo rekrutamentu foun karik presiza hira, totál ativu hira? Iha Komandu Munisípiu Dili, hanesan ohin ha'u dehan katak ita-nia rekursu ne'e sei menus. Ha'u bele dehan sei menus. Ha'u la kalkula númeru, mas sei menus. Tanba ita iha postu tránzitu lubuk ida iha Dili laran. Ita koloka ofisiál polísia suku sira ba hotu iha suku 31. Ita tau postu polísia komunitáriu. Iha fatin balu, iha Dom Aleixo kuaze postu iha neen. Ita tau, dala ruma ema rua maka ita koloka iha ne'ebá. Ya. Ita mós sei husik forsa balu rezerva iha patrullamentu. Ita mós sei tau sira ne'ebé ka investigasaun. Ita hakarak investigasaun ne'ebé mak kualidade, investigasaun ne'ebé maka atendimentu ba iha ita-nia komunidade liuliu ba iha kazu sira-ne'e tenke efetivu, eh? Efetivus. Tenke efetivu i kualidade. Prosesu ne'e tenke iha kualidades. Ida-ne'e mak ita prepara, ita presiza rekursu duni para ita atu koloka tan ba fatin seluk. Tanba ita haree postu barak maka iha Dili laran, entaun membru sira-ne'e ke mai koloka hotu ba iha postu. Iha postu hotu, entaun ita hakarak prepara fali be ema ruma, ita hakarak kria postu móvel komunitárius. Ne'e seidauk iha. Iha ita-nia munisípiu seidauk iha. Mas ha'u hanoin ona ba oin katak ita presiza duni kria postu móvel polisiamentu komunitáriu ida. Katak kuandu atividades komunidades nian, ou atividades kulturál, atividades desportivus, ne'ebé maka ema realiza iha Dili laran ne'e ne'e, postu móvel ne'e, ita bele bá tau tiha tenda ruma iha ne'ebá, ne'e bele funsiona meza, iha ne'ebá. Funsionamentu para bele akompaña atividades kulturál sira-ne'e, atividades desportivus, ou kualkér atividades komunidade ninian iha ne'ebá, postu móvel ne'e ita tau para nia, iha ne'ebá ita tau, loroloron nia halo polisiamentu komunitáriu ho para asegura fatin sira atividades ne'e buat hotu bele la'o di'ak. Liu fatin komérsiu sira ne'ebé maka ita-nia komunidade sira barak ba iha ne'ebá, ita tau iha ne'ebá, ita koloka iha ne'ebá nia postu, tanba nia atividade sira-ne'e kan bazeia ba tempu, tempu de'it, oras de'it. Se oras atividade sira-ne'e hotu ona, ita retira. Ita retira, ita observa fali laran ketak atividade balu iha karik. La presiza ema halo pedidu mai dehan, "No, ami apoiu seguransa." Não, la presiza. Proativu. Standby. Standby, ita proativu. Tanba ita kria ita-nia postu móvel polisiamentu komunitáriu ne'e hanesan móvel ida ke ita bele responde ba sira-nia atividades. La presiza sira tenke husu apoiu ba, mak ita bá. La presiza. Proativus polísia ninian ne'e liuhusi postu móvel ne'e katak la pedidu la iha mós ita sempre prezensa iha ne'ebá para asegura sira-nia atividades hotu, para povu ne'e sente katak, epá, sira atu halo atividades ka atu kompra buat ruma, sira sente livre, normál, i la iha ameasas ruma, ka sira la'o mós katak la ta'uk ba sira-nia lalatak de'it mós sira la ta'uk ona. Tanba prezensa polísia ne'e, ita hakarak dezeña postu móvel ne'e ba oin ne'e, ne'e planu de'it ba oin ita prepara ninia konseitu, halo kapás, di'ak ita aprezenta ba Sosiedade Komunidade Jerál kuandu aprova ona, ita la'o ona tanba ne'e tuir ha'u-nia imajina katak ba futuru ne'e, ne'e di'ak la halimar ba ita implementa buat sira-ne'e. Kualkér ita kria, kualkér postu móvel, ou bele kria fali atividade sira seluk, liuliu ba joven sira-nian, ne'e depende ita bele kria. Naran katak bele fó benefísiu di'ak ba ita-nia komunidade sira. Sin, ohin be seidauk, Dan seidauk be responde de'it kona-ba membru efetivu iha kada postu ne'ebé sei monta iha kada bairru risku ne'e, ne'e efetivu ne'e hira? Ita hakarak kada postu ida, kada postu ida ne'e mínimu ne'e ekipa ema na'in-neen. Na'in-neen. Tanba sá mak ha'u dehan na'in-neen, na'in-neen para sira bele fahe shift. Sira bele fahe shift ne'e para servisu ne'e efetivus, efetivus. Ou ita mós dehan dala ruma keta membrus, ita la hatene membrus dala ruma keta balu moras. Ne'e ne'e sufisiente para sira bele jere rekursu na'in-neen wan ne'e para sira bele jere para tanba área ne'e, sira-nia área ita bele fahe kedas área naat sufisiente ba sira para sira bele kontrola ita-nia komunidade sira iha área wan ne'e, ne'e sira na'in-neen bele. Ne'ebé kada postu ida ita bele, mínimu ne'e ita bele tau ema na'in-neen iha ne'ebá. Mínimu na'in-neen berarti másimu ne'e? Bele sa'e tan depende populasaun. Se ninia área ne'e mak populasaun ne'e barak, barak liu, nia bele aumenta sa'e. Tanba ne'e mak ita deside mínimu na'in-neen, ne'e para atu bele kontrola ba ita-nia komunidade sira. Se ita haree ita-nia área ka suku ida maka iha postu ida ne'e maka ema populasaun barak, ita bele aumenta para atu ne'e bele kobre. Bele kobre ba atende hotu. Para loroloron ne'e sira bele la'o ba vizita ita-nia komunidade sira, iha atividade ruma partikulár komunidade sira-nian ne'e, sira bele ba vizita, sira bele ba hamutuk ho ofisiál polísia, sira bele ba vizita uma-kain sira, ko'alia, konversa situasaun. Ne'e polísia tenke halo ida-ne'e. Sin, maibé iha parte ida mós be polísia be iha image ne'ebé la di'ak ba iha komunidade sira tanba iha akontese kazu balun ne'ebé envolve mós membru PNTL, oknum balun, oknum balun ne'ebé envolve iha be komete iha be kazu ruma, liuliu bainhira tiru komunidade, sein iha razaun ne'ebé. Agora ida-ne'e oinsá mak bele gaña fila fali be konfiansa husi komunidade ka ita-nia sidadaun? Primeiru ha'u hakarak dehan katak polísia ninia atuasaun buat hotu tenke tuir lei. Tuir ita-nia lei orgánika Polísia Nasionál Timor-Leste. Uza forsa tenke tuir lei rejime jurídiku uza forsa ninian. Ne'ebé iha dekretu-lei 43/2011. Iha ne'ebá ne'e uza forsa ba oinsá mak halo atuasaun ba iha ita-nia adverténsia sira. Ne'ebé polísia ninia halo nia servisu ne'e tuir lei, tuir regras. Ita mós iha NOP, norma organizasaun prosedimentus. Ita la'o tuir ida-ne'e. Ne'e mak se ita la'o tuir lei buat hotu-hotu, atendimentu buat hotu tuir lei, tuir regras, ne'e mak ema dehan polísia ne'e servisu profisionál. Se agora polísia ida-ne'e ba atuasaun, ba atende ita-nia komunidade, ka ou ba halo atuasaun ruma mosu problema. se karik nia la tuir lei, la tuir regra, la tuir NOP, ne'e tenke ita iha seksaun justisa disiplinár ne'e para atu bele halo prosesu. Kuandu ita la halo prosesu ba membrus ne'ebé halo atuasaun, oinsá mak ita atu hadi'a membrus nia atitude? Se ita halo prosesu disiplinár ba membrus ne'e, se ita-nia komunidade sira mai keixa katak, oh, nia ami hanesan ne'e, nia baku hanesan ne'e, ita halo prosesu. Atu nune'e bele gaña fali komunidade nia fiar. Se polísia bá halo atuasaun fora hosi lei, tuir nia hakarak, tiru tuir nia hakarak, la tuir lei, la tuir lei uza forsa, entaun komunidade ne'e la fiar ona ba polísia tanba, epa, agora polísia mai halo atuasaun ke la tuir regras ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak ita hamosu, kuandu ida-ne'e maka keixa husi vítima ne'ebé mak hetan afeta husi tiru ne'e, tenke mai halo keixa, ita halo prosesu. Ita halo prosesu, ba mak ita haree iha ne'ebé, sala ne'e iha ida-ne'ebé. Ne'e só liuhusi prosesu. Maibé ita labele akuza kedas membru sira iha atuasaun ne'e. Ita labele akuza kedas membru sira iha atuasaun ne'e. Maibé ita kontinua halo prosesu ba membrus ne'e, depois mak ba tribunál mak deside dehan membrus ne'e sala ka ou la sala. Ita atu ko'alia kona-ba fasilidade ba be PNTL sira, maibé ha'u hakarak be fila fali ba iha be kona-ba rezolusaun 45 ninian. Ha'u fiar katak kona-ba suspende prátika arte marsiais, ida-ne'e mós iha ligasaun ho membrus GAM balu ne'ebé uza atributu be GAM ninian hodi la'o iha bairru laran. Ida-ne'e faz parte ida husi be operasaun servisu polísia ninian ka, ka oinsá ida-ne'e? Operasaun ami-nian la'ós haree de'it ba sira ne'ebé maka treinu iha fatin aprendizajen ne'e. Maibé ami-nia kontrolu ka operasaun ne'e, kualkér sé de'it la uza atributu atu iha públiku. La uza atributu iha públiku. Kualkér sé de'it la iha atu uza atributu. Kuandu uza atributu iha públiku, ami halo kapturasaun. Ami halo kapturasaun, i ami halo prosesu. Nia bele bá kona multa, ka ou bele kona pena, depende desizaun husi tribunál. Karik durante ne'e ita-boot sira identifika sira membru balus ne'ebé uza atributu arte marsiais ne'e la'o iha be estrada públika ou dalan públika, fatin públiku ninian, ita-boot sira karik iha ona keixa ruma? Dala ruma sempre iha. Iha bairru sira iha, maibé dala ruma ita-nia komunidade sira balu ta'uk la halo keixa. Sin. Maibé kuandu polísia mak haree diretamente, ne'e kaptura kedas. Ne'e ami hetan kaptura kedas. Kuandu sira uza atributu prátika arte marsiais nian iha fatin públiku sira. Ne'e ami kaptura kedas. Maibé ita, Komandu Munisípiu Dili mós husu ba ita-nia sidadaun sira, ita-nia líder komunitáriu sira. Lalika ta'uk. Kuandu sira hatais atributu iha fatin públiku, iha bairru laran, iha fatin públiku ne'e, informa kedas mai polísia para polísia bele tun halo kapturasaun ba sira. Lalika ta'uk, dala ruma ita-nia sidadaun sira balu ta'uk. Ami, polísia jaga segredu ita-boot sira. Kuandu bele halo kontaktu mai ami, ida-ne'e ami segredu, ami tenke ser asegura ita-boot sira ne'ebé maka fó ona informasaun mai. Ami tenke asegura. Tanba ne'e mak lalika ta'uk, lalika hakfodak, fó informasaun mai. Kuandu sira uza atributu kan la'o iha fatin públiku, fó informasaun mai para ita bá halo kapturasaun. Ita hakarak ita-nia situasaun orden públiku ne'e tenke la'o di'ak. La'o normál hanesan baibain. Labele tanba atributu ne'e faz parte da provokasaun ba situasaun. Tuir ita haree, observa jeralmente ne'e katak atributu ida-ne'e, kuandu ita tau iha fatin públiku, ne'e provokasaun. Bele mosu konflitus liuhusi atributu ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita, kuandu kualkér atributu ita hetan, ita kaer. Ita kaer, ita halo prosesu. Ko'alia kona-ba halo operasaun ba iha be fatin treinu sira, ka ranting GAM sira iha Dili laran ne'e. Tuir ita-boot PNTL sira-nia be iha koñesimentu, identifika fatin sira ne'e. Husi GAM ida ne'ebé maka ninia fatin be prátika arte marsiais ne'e barak liu? Iha munisípiu Dili, tuir ami-nia haree, analiza, prátika arte marsiais barak liu ne'e iha área be Dom Aleixo. Dom Aleixo. Iha área Dom Aleixo, espesífiku liu fali tan ne'e iha Madohi. Suku Madohi, dala ruma treinu fatin ne'e mak ne'e, fatin ne'e mak ne'e. Epa, ne'e labele hanesan. Besik-besik malu, eh? Entaun ida-ne'e bele kria ona be estabilidade, ka, ou bele kria konflitus mosu tanba fasil para problema ne'e bele mosu. Tanba ne'e mak ami-nia operasoens ne'e, ami fó-hatene ona katak ita hotu-hotu tenke kumpre rezolusaun governu ninian mak fó sai. Kumpre. Tenke kumpre. Se hanesan sidadaun ne'ebé maka di'ak, hakarak fó valór ba ita-nia nasaun, hakarak fó estabilidade ba ita-nia rain, tenke kumpre kualkér rezolusaun governu nian fó sai. Agora, husi be fatin treinu sira-ne'e, hanesan ohin be dehan mensiona be suku Madohi ne'e, ne'e barak liu fatin treinu ne'e nian. Grupu arte marsiais sira-ne'ebé, será que PSHT ou IKS ou KOR ka? Iha suku Madohi barak liu ne'e maka husi PSHT. PSHT ne'e maka dala ruma treinu ne'e sempre besik-besik malu, besik-besik malu. Tanba ne'e mak kuandu ha'u bá halo diálogu uluk rezolusaun seidauk fó sai, ha'u ho komandante, ho prezidente KRAM, kuandu bá halo diálogu, ha'u dehan ba prezidente. Di'ak liu, Madohi ne'e sai ida ka rua mós to'o ona. Lalika to'o 16 iha Madohi de'it. Karik mós presiza regula iha be regulamentu KRAM ne'e nian, oinsá mak be husi parte PNTL ho KRAM bele servisu hamutuk bele rekomenda katak be fatin treinu ka ranting ne'e la presiza halo barak iha be suku ida. Sira, husi prezidente KRAM, ou KRAM, sira iha regras. Sira halo tiha ona. Ne'e kompeténsia KRAM ninian, maibé sira prezidente KRAM ne'e ke ema ida ne'ebé maka ativu maka'as la halimar. Kuandu wainhira nia tomada de pose, nia ativu maka'as la halimar kona-ba be servisu KRAM ninian ne'e. Tanba ne'e mak nia suspende tiha ona, molok rezolusaun ne'e sai, KRAM suspende tiha ona. Iha prátika arte marsiais balun nia suspende tiha ona. Manleuana, Raikotu, ho fatin sira balun tan. Ne'e suspende tiha ona. Ne'e molok rezolusaun ne'e sai, KRAM suspende tiha ona. Kuandu KRAM hatún diretivas para suspende, ita polísia asegura kedas, kontrola iha momentu ne'ebá kedas. Sin, ita ko'alia kona-ba suspende atividade ka prátika arte marsiais ne'e nian. Nia objetivu prinsipalmente ne'e saida? Tanba antes ne'e governu mak reativa. I agora governu tenke hapara fila fali. Ne'e tanba saida? Karik parte polísia hatene. Ita polísia, ita prontu para aplika, asegura kualkér rezolusaun ne'ebé mak fó sai. Agora, ha'u ko'alia em termos de komandu munisípiu Dili de'it. Sin. Ha'u labele ko'alia jeralmente ba polítika ninian. Tanba rezolusaun ida-ne'e fó sai, dala ruma tanba ita haree rasik konflitus mosu barbarak. Hamosu dezordem públika. Iha ita-nia kapitál Dili, iha fatin sira seluk, sempre mosu. Sempre mosu problema barbarak, mosu iha fatin-fatin, halo estraga ema nia sasán, ema mate, ema kanek. Entaun, kompeténsia ita-nia polísia sira para atu bele kria rezolusaun ida-ne'e hatuur mai, ami polísia, ami prontu para asegura. Para atu garante situasaun hakmatek iha Dili laran, ami prontu para bele asegura. Maibé kestaun mak ne'e, bainhira kuandu ita suspende tiha atividade ou prátika arte marsiais sira-ne'e nian, oinsá mak ita bele garantia katak konflitu sei la mosu tan? Wainhira konflitus, ita labele dehan konflitus seidauk la mosu. Maibé esforsu polísia ninian, oinsá maka nia bele halo atividades patrullamentus, nia halo atividades komunitárius, medidas ida ne'ebé mak halo bele halo asaun ruma ne'ebé mak bele prevene ba krime sira ka konflitu sira ne'e labele mosu. Tanba ne'e ba futuru ne'e ne'e, ita esforsu maka'as tiha ona, kalan, ita sempre la'o maka'as iha tempu kalan, para atu nune'e ita bele halo prevensaun ba krime sira ne'ebá, ne'ebé mak mosu, ne'e ita servisu konjuntus. Tanba kala-kalan ne'e Komandu Munisípiu Dili, ita-nia intelijen Makikit sira, ita-nia SIP nasionál, ita-nia J2, ita-nia SNI, ami servisu konjuntu hamutuk, liuliu iha tempu kalan ne'e ne'e, ami kontrola Dili laran ne'e para Dili ne'e bele hakmatek. Signifika la'ós de'it be durante fulan neen ne'e. Maibé kontinuasaun. Ne'e servisu polísia nian ne'e la'ós ba de'it fulan neen. Nia servisu kontinua halo prevensaun. Tantu atu atividades polísia ninian ne'e kontinua la'o nafatin, la para. 24 horas nia kontinua la'o nafatin, la para. Para atu bele asegura situasaun sira ne'ebé. Sin, tanba ita hatene katak durante ne'e konflitu barak ne'ebé mosu. Públiku sempre dehan, oh, ne'e tanba membrus arte marsiais sira mak be provoka. Mas iha ka lae husi parte polísia nia identifika durante ne'e ne'e, bainhira halo atuasaun, halo operasaun, ema ne'ebé halo konflitu ne'e balun mós la'ós membru grupu arte marsiais sira. I hanesan sidadaun baibain ida. Tanba durante sempre fó sala mak be grupu arte marsiais de'it. Ita haree katak ita Timor ne'e interesadu liu tama grupu arte marsiais ne'e barak la demais. Ne'ebé problema sosiais ne'ebé mak mosu, problema ne'e ita bele, ita halo análize didi'ak ba problema sira ne'ebé mosu ne'e, ne'e problema mosu la'ós problema organizasaun. Problema ne'e mosu mai husi problema partikulár. Nah, problema partikulár ne'ebé mak mosu ne'e tan de'it ida-ne'ebá husi grupu A, ida-ne'ebá husi grupu A, entaun ida-ne'e maka sempre hamosu sai tiha ema barak be mosu problemas. Se karik maka mosu, hanesan iha la'ós sira ne'ebé mak envolve iha grupu arte marsiais, iha balu 00. Sira ne'e mós sempre hasoru problemas. Ne'ebé dala ruma sira mosu, sira mós moris ne'e sempre hasoru problemas barak, ou sira hasoru problema, ne'e sempre mosu. Ba sira ne'ebé mak la'ós envolve iha grupu arte marsiais. Ne'e mós mosu, ne'e ita identifika. Ne'e mós kazu barak. Ne'ebé maka polísia identifika tama ita prosesu ne'ebá ne'e, ke la'ós de'it hotu-hotu ba grupu arte marsiais. Balu ne'ebé mak la envolve grupu arte marsiais mós, ami sempre halo prosesu krime sira ne'e, asaltu malu, ne'e sempre mosu. Kompara ida ne'ebé 00 ho ida ne'ebé be membru GAM halo konflitu, ida ne'ebé be númeru ne'e, ne'e kan nia volume ne'e aas. Munisípiu Dili nian. Iha munisípiu Dili ne'e ita bele dehan katak hanesan kazu ne'ebé mak mosu, por ezemplu, hanesan violasaun doméstika, ne'e sempre mosu barak. Agora, kona-ba asaltu, asaltu ne'e, ne'e dala ruma balu husi grupu juventude sira, balu iha grupu arte marsiais. Mas ita haree durante ne'e ne'e, mosu ne'e ne'e, sempre grupu arte marsiais. Asaltu malu ne'e sempre grupu arte marsiais. Kuandu ita haree didi'ak ba, dehan, oh, ida-ne'e husi grupu ne'e, grupu ne'ebá. Mas kuandu ita ke'e didi'ak problema ne'e hun ne'e, problema partikulár. Tanba de'it nia tama iha grupu ne'e, nia grupu ne'ebá, ninia kolega mós barak, entaun sira apoiu malu iha ne'ebá. Ne'e sala. Tuir loloos ne'e sala. Ó bele tama iha grupu arte marsiais A ka B, ó-nia problema partikulár. Ó rezolve, hato'o keixa ba polísia, para polísia rezolve, halo prosesu ba ó-nia kazu ne'e, ó labele foti ó-nia inisiativa rasik para bolu fali ó-nia kolega sira mai, entaun ida-ne'ebá mós bolu mai, entaun ida-ne'e mak mosu konflitus be barak perturba tiha orden públika ne'e. Agora, husi parte polísia durante ne'e ne'ebé halo be edukasaun sívika ba ita-nia be joven sira, ita-nia komunidade sira em jerál? Pois entaun ne'e ita halo diálogu komunitáriu ba ita-nia joven. La'ós ba grupu arte marsiais mesak. Ita halo diálogu komunitáriu ne'e, liuliu envolve ita-nia joven sira, ita-nia líder komunitáriu sira. Sira envolve hotu iha ne'ebá. I ita-nia ofisiál polísia suku sira mós sempre halo aprosimasaun beibeik ba ita-nia joven sira iha Dili laran ne'e. Para hamutuk, servisu hamutuk, ba ita haree took estabilidade ne'e tenke rai, ne'e tenke hakmatek. Ko'alia kona-ba rezolusaun ne'e, ko'alia kona-ba kapturasaun ba iha membru PSHT na'in-haat ne'ebé foin lalais hetan kapturasaun husi be polísia ninian. Ita-boot sira-nia liña koordenasaun ho sira-nia be lideransa oinsá? Kuandu lei bandu ona katak labele pratika artes marsiais, ami halo kapturasaun, ami la halo koordenasaun. Ami nein halo koordenasaun ba sira. Kuandu ó pratika artes marsiais, ami to'o halo kapturasaun, halo prosesu. Koordenasaun ne'e ami la halo koordenasaun. Tanba ita koordenasaun ne'e molok rezolusaun ne'e ita halo ona. Ita halo ona. Mas agora kuandu taka ona, ita la halo liña koordenasaun. Ita kuandu ó kontra ilísitus pratika artes marsiais, ida-ne'e maka ita halo atuasaun, ita halo kaptura. Agora ita ko'alia kona-ba fasilidade PNTL iha munisípiu Dili ninian. Fasilidade saida mak husi parte PNTL munisípiu Dili presiza durante ne'e? Ha'u hanoin ita iha sufisiente, fasilidade sufisiente para ita halo servisu tanba funsionamentu servisu operasionál nian la'o hela. La'o hela ne'e signifika katak fasilidade mós sufisiente ba ita para ita halo transportes. Ne'e sufisiente mai ita para ita bele halo servisu. Ita bele Tanba ohin Dan mensiona katak be sei menus fasilidade. Sei menus fasilidade, por ezemplu, kuandu ita harii postu, ita presiza uma. Entaun ita presiza halo Aumenta fasilidade. Ne'e faz parte da fasilidade. Ita tenke halo fatin di'ak para polísia bele hela iha ne'ebá hodi halo servisu. Oke. Agora ita-nia mensajen lia ho be rezolusaun 45 ba suspende prátika arte marsiais. Ba membru GAM, ka membru grupu arte marsiais sira, oinsá mak sira bele kumpre kona-ba rezolusaun governu nian ida-ne'e. Nune'e bainhira polísia halo operasaun karik labele be kaptura tan sira. Husi Komandu Munisípiu Dili hakarak apela ba grupu sira tomak, grupu arte marsiais rituál sira. Katak ita hotu tenke kumpre rezolusaun governu númeru 45/2023. Hanesan sidadaun di'ak, ita hakarak kontribui ba ita-nia estabilidade, ita tenke kumpre rezolusaun ne'ebé maka fó sai tiha ona. Ne'e tenke kumpre. Segundu, ita mós apela ba ita-nia sidadaun sira, ita-nia líder komunitáriu sira, bele fó informasaun mai iha Komandu Munisípiu Dili, karik ita-nia oan sira-ne'e halo prátika arte marsiais. Fó informasaun mai, atu nune'e ita bele foti medidas. Ba, tanba ne'e sira viola ona rezolusaun ne'ebé mak iha. Sira la kumpre, polísia tenke foti medidas. Maibé sira kumpre rezolusaun ne'ebé mak iha, entaun sira labele, sira hapara sira-nia atividades prátika arte marsiais. Kuandu sira kumpre, hanesan sidadaun ne'ebé maka di'ak, hakarak kontribui ba pás no estabilidade, sira tenke kumpre rezolusaun governu ninian. Sira labele treinu kala-kala, sira tenke para. Kumpre. Sira kumpre, atu nune'e ita-nia kontribui ona ba ita-nia situasaun seguransa ne'e, ne'e ba ona hamutuk ho polísia sira para ita bele kria hakmatek iha ita-nia rai-laran. Sin, Dan, iha perguntas ida tan, maibé ne'e ba ikus ninian. Ne'e liga fila fali kona-ba membru PNTL ne'ebé envolve mós, identifikadu katak envolve mós iha grupu arte marsiais ninian. Agora husi parte munisípiu Dili ne'e na'in hira mak be identifikadu envolve iha GAM? Lista ne'ebé maka ita aprezenta ba ne'e, lista ne'ebé mak ema ne'ebé mak pasadu tuir ona grupu arte marsiais. Ita ko'alia envolve signifika katak ema ne'e envolve ona iha be, iha krime ruma ema ne'e envolve. Maibé ema ne'ebé maka tuir iha pasadu ba ne'e ne'e, ema tuir tiha ona grupu arte, ida-ne'e maka ita aprezenta ba iha komandu munisípiu. Ne'ebé agora ita buka identifika hela, para atu nune'e ita bele aprezenta ba komandu. Sin, ne'e iha nia razaun ida, tanba molok nia be sai membru PNTL ka membru polísia F-FDTL, nia ne'e envolve uluk iha grupu arte marsiais ida. Maibé kestaun mak ne'e, tanba polísia ho F-FDTL ninia servisu ne'e hasoru be kriminozu. Kriminozu iha be terrenu. Se wainhira membru PNTL ka be membru F-FDTL ida, nia la iha báziku ezersísiu fíziku, arte marsiais, ida-ne'e la iha, oinsá mak nia bele atende? Membru polísia ne'e la'ós de'it grupu arte marsiais sira be ita temi ne'e. Iha arte marsiais seluk mós iha. Bele ba boxing, bele ba taekwondo, karate, sira seluk ne'ebé maka treinu ke halo ba kompetisaun, ba lori medalla husi rai seluk mai ita-nia Timor. Iha arte marsiais seluk, iha tan desportu sira seluk, polísia bele tuir. Ita haree pundak iha Unidade Espesiál da Polísia, ha'u haruka taekwondo tama iha ne'ebá. Ne'e para hotu-hotu ne'e ne'e, treinu ba taekwondo, oinsá mak halai liu ba be uza be pesoál nian ne'e. Oinsá mak ita bele defende an, eh? Defende an nian, kaer ema seluk. Ne'e iha taekwondo. Tanba ne'e ba iha Unidade Espesiál da Polísia, ha'u iha ne'ebá, ha'u bolu embaixadór Koreia, ba Sua Exelénsia Komandante Jerál, ba halo lansamentu tiha ona ba taekwondo iha UEP, agora UEP komesa treinu ona taekwondo. Ne'e ba be polísia nian? Ne'e ba polísia ninian. Signifika munisípiu Dili, polísia munisípiu Dili ne'e hotu-hotu tenke tuir mak taekwondo. Foin ha'u ko'alia UEP ninian. Unidade Espesiál da Polísia mak sira hotu-hotu tenke tuir taekwondo. Maibé bele alasar tanba munisípiu Dili mós, to'o tempu ita sei bele ko'alia ho sira taekwondo, estrutura taekwondo Timor-Leste nian para bele ita-nia membru sira bele tuir. Iha planu. Iha planu para bele tuir hotu. Tanba ita tuir taekwondo, ita tuir judo, tanba sentru formasaun, ita aplika judo. Oh, iya. Ita treinu. Arte marsiais sira seluk, polísia bele treinu para fíziku di'ak para oinsá mak bele atu hasoru kriminozu sira. Maibé tanba saida maka labele be grupu arte marsiais, por ezemplu, PSHT, IKS, tanba sá? Tanba ita hatene situasaun ida hanesan ne'e ne'e, tanba agora daudaun ema ne'ebé mak tuir envolve iha ne'ebá, tenke aprezenta lista. Entaun ema labele bá tuir katak, oi, husi grupu ida ne'e ne'e, ema la'ós ita atu bandu, mas ema mak lakohi tuir tanba ema hakarak bá tuir fatin sira seluk, arte marsiais sira seluk. Signifika sira ne'ebé envolve antes tiha mós, kuandu bainhira governu bandu tiha ona, sira labele. Labele, tenke sai. Tenke husik hela, serví loos ba Estadu, povu. Husik ona pasadu ba pasadu, mas husik ona ba para tenke serví ba povu, nasaun. Hili mak iha instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Mensajen ba ita-nia membru polísia ne'ebé durante ne'e envolve iha GAM no ba oin tenke halo saida? Ha'u la'ós mensajen ba komunidade. Mas ha'u-nia membrus ne'e ne'e, loron ha'u foti formatura sempre fó orientasoens. Liuhusi enkontru, liuhusi formatura dadeer-saan, ha'u sempre fó-hatene ba sira katak ita servisu ho neutru, servisu imparsiál, ita husik buat hotu-hotu, ita mai serví loos ba ita-nia povu, ita-nia nasaun. Ita tama instituisaun da Polísia Nasionál Timor-Leste, lei instituisaun nian mak regula ita. Lei instituisaun nian mak regula ita, ita-nia Konstituisaun RDTL 147 ne'e mak regula ita, para ita serví loos ba ita-nia Estadu, serví ita-nia povu, atu nune'e ita-nia hanoin konsentra hotu ba servisu instituisaun nian Polísia Nasionál Timor-Leste. Obrigada, Dan. I dala ida tan obrigada ba señór komandante ne'ebé marka ona prezensa iha ami-nia estúdiu Mene Televizaun Timor Post, hodi partilla informasaun sobre aplikasaun ka implementasaun Rezolusaun 45/2023, liuliu ba suspende prátika arte marsiais, liuliu iha munisípiu Dili ninian. Obrigada, Dan. Nada. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka iha programa Bainaka Espesiál dadeer-saan ida-ne'e. I hanesan ohin esplika ona katak, Komandu Munisípiu Dili ho ekipa ne'ebé iha kontinua halo operasaun sai tama bairru sira, i liuliu bairru sira ne'ebé kategoria risku hamosu konflitu, polísia sei la tolera sira ne'ebé la kumpre, liuliu membru GAM ne'ebé la kumpre rezolusaun governu nian ne'ebé vigór tiha ona. Tanba ne'e, espera katak ho rezolusaun ne'ebé iha, ita-nia maluk sira ne'ebé envolve iha grupu arte marsiais bele kumpre rezolusaun governu nian ida-ne'e. Espera katak ba oin sidade Dili, munisípiu Dili, sei moris ho hakmatek, estabilidade, pás, unidade. Hamutuk ho ha'u, Lita Zabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk iha programa ida-ne'e, hato'o obrigadu wa'in.